Aistí don Lá Inniu. Cén taom é, tá sé níos déanaí ná mar a cheapfá. Rud luachmhar is ea an taom, nuair a chruthaigh dia an duine, bhron sé ar iridáirithe ama, agus ní bhfaighidh an duine níos mó. Nuair a thocaigh deireadh an ama sin caithfidh an duine dul i láthair dé, agus cúnta sa thuairt ar an tslí ina chas sé na blianta a thug an tírne dó. Agus brathan a lán ar an sort cúnta sa thuairigh sé, is air a bhrathan an tíiríocht. Feictear mar sin, cé chó táchtach is atá an tam. Deghan á, rainan an duine a chuid ama idir an obair agus an caitheamh aimsire. Nuair a bhíonn sé ag obair i bost ar bith, is ceart dó saothrú go mbeánta agus a dhíthil a dhéanamh. Tá conradh idir é agus an ostóir. Gealtar dó pá áirithe ar iridáirithe ibre in aghaidh na seachtaine. Is ceart dó an obair a dhéanamh chó críoch nuail agus is féidir leis chun an tuarastal a thuilleamh. Is iomaí duine nach ndéanann é sin. Tá breis agus ar nóthain na gcuinn de leisceoirí agus de chleasaithe. An fingean is airde ar an méid is lú is féidir. Sin é an mana atá acu. Nuair nach mbíonn an slíiste a fara ortha, ní dhéanann siad rud ar bith ach tuitíní a chaitheamh agus aimsir a bheilt. Sin iad na daoine is deacra a thosamh, sin iad na daoine a chur an tús le stailcine, agus tá sa gcoinn go léir an cháil atá ar an tír bheag seo i d'éad na stailcine céanna. Ach, tuigigh lá an chúntais, agus ní bheagar a gcumas dia a bhaile, mar a bhail siad daoine ar an saol seo. An lá tá an bhán is bra an seans atá ag daoine óga chun de i dtacha sa áil. Seans mar é ní raibh géin chluinn a chuig rompa. Is mór an trua mar sin cuid de na daoine óga eáil ag ligin thairiste an teans seo. Fad a bhíonn siad ar scoil ní dhéanann siad obair ar bith, is cuma lo fai obair hintáin. Fanan siad sa bhaile ón scoil ar an leascéal is lú. Agus rud is measaná sin ar fad, nuair a bhíonn siad ar scoil, chuirn siad isteach ar na dáiltí atá i gcéirí a níhil a dhéanamh. Fágan na falsóirí an scoil go minic sula mbíonn an cuairt a críochnaithe acu i méachar. Tastaíonn saoirse uathu go bhfoir a dia ortha. Ní féidir leo ach post beag suaireach a fháil, agus ní fad a go n-éiríonn siad míthásta, muoinean an saol ciúil dóibh, ach tagann an chiúil ró dhéanach is agal liom. Tosaíonn siad i gcéirí an ard teist a bhaint amach ansin, ag obair iriathe an lae, agus is staidéir is tithe, ach ní féidir an dá rá ar astal, agus teipeann orthu go mion minic. An sin, éiríonn siad searbh agus chuireann siad an milán ar an scoil, ar a dismathóirí, ar an saol, ar gach duine ach ortha féin. Bíonn cathú ar dhaoine mar sin, ach tá an damáiste déanta acu, agus ní forasta é a láthas, dá mbeadh an t-am acu arís, ach ní féidir leo na léithinte cailte a thuairt ar ais, taid mithe le sra na siaríochta. Is ceart dúin go léir caitheamh aimsire ag an tarrafach a bheith againn. Tar é seo bar an lae bíonn tíirse oraing, agus is gá sos a bheith againn don aigne agus don chorp. Tá seanach a leabhar na deir, is cuma nó sos malairt ibre. Ní gá go mbeadh mise ag obair tar éis na hoibre mar a deir fá, ach is ceart dúin rud éigean a dhéanamh atá úsáideach, cuma le bheith tainneamhach.
Ma hi meet os cor an telefishan amach o aum te gahaun li ni yenik shin moran tarif a doing mar sol doing galair nach fiu fechant ar a land in truflish a vien ar shul. Bargamor fe a leiv a dena vo baraimwid a knosach stampi a painteirocht a knitoil tan a milte schlitte aun con an taumachar ishtak a tarifach agus go pleis urha. Tá comin agus tlubanna de gach sort a gwing, agus is bra an rodé, díní idaróg agus seanecó le gobar as láfa a chélas na comin, agus sna tlubanna sin ar wathe le díní eile. Rud fa láin a sa é, díní óg eicáil agus simacos na tlahí agus sna lúchlasa. Tána mílte cúil spéis sa cheol agus sa drámíoch na cáil, faiad féin sásaf agus tainifas na rudí seo, agus tuptar pléisiúr de chuíní eile freisin. Is díl trú a gheart, na hógáin ag a bhíon clausán, agus a dhéir nach bhfuil éon rud le déine bheir an maile seo. Sinéad na bhúrán ag a bhíon a déanamh díhála, agus a bligard díocht tímpel sráidana. Níl éan túra macó sin bhí cé chó táchtach is atá an tán. Brontanus ó dhia sean tréibh se a thug sé dúing ar an saol seo. Má chahamíidir fónamh an tám atá tugtha i gceith dúing, tá luach saothair ollmhór gealta dúing sa deireadh thiar. Mm-hmm.